Après tura mi teqqareḍ ɣlay lḥal, ad ddmeḍ tura am lbaṭaṭa. Normalement ad tt-nqader. Ad tt-nqader? Tma s-nefk leqder-is s wazal-is. Bien sûr. S wazal-is. Nna lbaṭaṭa. Nna lbaṭaṭa. Dda lbanan. Awen zik nettqadar-it. Dda lbanan. Dda lbanan. Eh ben, lbaṭaṭa tura, normalement, ad tt-id-tawiḍ deg le cortège. Lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa. Tma s-txedmeḍ les fleurs, s-txedmeḍ. Tesɛa lqima, normalement, ilaq ad ddmeḍ tabaṭaṭat, ad tessirdeḍ, ilaq ad s-txedmeḍ le fond de teint, ad s-tegreḍ ɣer tmarmiṭ. Normalement. Hada tettban txellṣeḍ. Hada lbaṭaṭa, ay aḥbibi. Tesɛa lqima s tbernuct-is. Mačči ɣas lbaṭaṭa i yulin, leɛḍas. Kulci yuli. Même ayaziḍ, uɣeɣ tikkelt iɛeddan ayaziḍ. Tuɣeḍ ayaziḍ? Bṣaḥtek. Bṣaḥti. Deg uxxam. Serseɣ-d seksu da, ayaziḍ da. Ur t-zliɣ ara. Iqubel-ik-id. Ur t-zliɣ ara. Ur t-tezliḍ ara? Wici i t-id-tewwiḍ, ih? Ad tezluḍ 250 000? Awi-d 250 000, ad k-nečč tura deg bezzaf. Bezzaf. Saḥit. Après seksu-nni, ad ddmeɣ taɣenǧawt n seksu, ad tɛeddi, ad ruḥeɣ ɣer uyaziḍ-nni, sxedmeɣ akka selfeɣ d aslaf. Am akken ččiɣ-t. A mimi ɛzuzu. I lbaraka kan. A bu wallen tizerqaqin. Ay abandi. Am akken d aqemmer i tqemmreḍ. Normal. Tek ṣṣeḥ. D ayaziḍ, yeɣlay d ay yellan. Ruḥ ad tikkelt iɛeddan deg tḥanut, ufiɣ anda i yesdiwar akkenni. Truḥeḍ anda, la route Tizri. Ɛeddaɣ deg ubrid. Tedduɣ-d akkagi, lluẓeɣ mliḥ. Lluẓeɣ, yezmer ad ččeɣ amuḍin. Après, iyuzaḍ-nni dagi ttdewwiren. Leḥqeɣ-d ɣur-sen amek i xedmen iyuzaḍ-nni. Tedduɣ-d akka, leḥqeɣ-d ɣur-sen amek i xedmen. Ḥebsen. Ḥebsen akken. Almi ɛeddaɣ, kemmlen adewwer. Ttafeḍ nnan-as ata Muḥend Akli. Aẓran ay aḥbib, mačči d lmakla ad teččeɣ. Ad ffreɣ d tuffra dagi, la boîte à gants. Ad tbrikuliḍ. Ad brikuliɣ, ad brikuliɣ. Après uɣaleɣ-d, nniɣ-as i win acḥal i lbunya-agi, yenna-k mačči d lbunya, d ayaziḍ. Iḍ bad mecṭuḥit, mecṭuḥit mliḥ. Mecṭuḥit. Lbunya. Yezmer ad telseḍ d les gants. Ad d-tmeḍ sin uziḍ, telseḍ les gants n la boxe, s ur-as-is mecṭuḥit. Nniɣ-as acḥal i 95. Nniɣ-as tixer-as ad idewwer, nruḥ ad ndewwer. Ih, fehmeɣ, fehmeɣ. Netta ad idewwer, nekkni ad ndewwer, d ay yellan. D tagi d ddunit. Tma bad 95, nekk tebɣiḍ ɣlayit ara iṣurdiyen, neɣ tebɣiḍ ad d-tqeṭṭuḍ, bad ad d-tmeḍ 100 000, tma ccɣel ur zmireḍ ara ad d-tawiḍ. Xaṭi, iṣurdiyen ɣlayit mliḥ. Amek i ɣlayit a Muḥend Akli? Tesɛiḍ la philosophie, teẓriḍ, terwiḍ-iyi. Iṣurdiyen, tura amek i ɣlayit tura? Ad ddmeḍ 100 000. Yezmer ad d-taɣeḍ aqenṭar n uksum? Ur zmireḍ ara, atan kilu yettaweḍ ara. Iba, awi-d 100 000, tura ad k-d-aɣeɣ aqenṭar n uksum. Ihi tettṛebbiḍ lmal. Xaṭi. Tesɛiḍ apulayi. Xaṭi. Amek ihi? Awi-d 100 000, tura ad taɣeḍ argaz. Ttnuzun yergazen s 100 000. Ay, yezmer ad k-d-yerr 10 000. Akini bezzaf fell-ak, bezzaf i nziɣ, 90 yelha. Fehmeɣ. Yezmer ad yenz d akridi. Pourquoi? D akridi, lmuhim yenza. Fehmeɣ. Ma tfehmik. Fehmeɣ-k-id. D acu kan, leɣla-agi tura zan di tuɣal tura, mačči ar wergaz. Awa, d tameṭṭut. Ṣafi tuɣal ar tmeṭṭut daɣen. Ar tmeṭṭut, ma d-teffɣeḍ deg uxxam, ay aḥbib, ma k-d-ini, awi-d wagi, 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 yezmer ad tewwet la limite deg lǧib-ik. Ay, yezmer ad tezzenz la 4,5 deg lǧib-ik, ay aḥbib-iw. Yerna cukkeɣ kečč Mi asma k-d-ini tmeṭṭut, par exemple, awi-d wagi, awi-d wagi, ma tesɛiḍ idrimen. Ma tesɛiḍ. Mačči obligatoire. Mi llant tlawin xaṭi. Awi-d wa, awi-d wa, awi-d wa, rnu-d wa, glu-d s wa. Après, d acu akka iḍerrun? Ad tebɣuḍ ur d-tkeččmeḍ ara akk s axxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yezmer ad truḥeḍ ad teqḍuḍ, ad tessiwleḍ i tmeṭṭut-ik, ad as-tiniḍ. Teṭṭef-iyi la police. Surtout ma ur k-id-xellṣen ara. Ad tnadiḍ aproblème, bac ad k-tawi la police, bac ur tqeṭṭuḍ ara. Fehmeɣ, fehmeɣ. Wagi, c'est un grand problème. D ayen i tɛaceḍ a Muḥend Akli? D ayen i tɛaceḍ akk kra deg, yeɛni? Asma d ayen i k-yeḍran, d ayen i tettɛiceḍ deg uxxam, d ayen. Asmi tella tmeṭṭut-iw deg uxxam, kien amek i s-markiɣ dagi? Ad tesɛuḍ tameṭṭut-ik, amek ad s-tmarkiḍ? Isem-is i s-markiɣ. Markiɣ-as awi-d. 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 Ad tessiwel awi-d. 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 Blokiɣ numéro, nceggeɛ-d message. Awi-d. Anda ad d-awiɣ, anda ad d-awiɣ, awi-d, awi-d, awi-d. Bezzaf tiwin. Bezzaf. Ih, iba tḥerṣ-iyi s tiwin almi tt-igwi Rebbi. Ṣafi tura, bɣa d temmut ad tt-yerḥem Rebbi? Temmut ad tt-yerḥem Rebbi, neɣ ad tt-ikufir. Ur sliɣ ara. Ha? Ur sliɣ ara. Ha? Kul sliɣ ad wejheɣ. Ad wejheḍ? Ad wejheɣ tmeṭṭut-agi. Mazal ncallah ad d-rnuɣ tayeḍ ad temmet, mazal-as. Ad d-rnuɣ tayeḍ ad temmet, ncallah ad mmtent akk. Atan ur tḥezzineḍ ara a Muḥend Akli. D acu i ḥezneɣ? I temmut-ak tmeṭṭut ad tḥezneḍ. Ad ḥezneɣ mi temmut. Nekk ad ḥezneɣ mliḥ. Ked-as taqraḥt. Ad k-d-iniɣ asmi temmut, ayen i ḍsiɣ, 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 ḍsiɣ. Ur k-yuɣ wara. Awakka. Asmi temmut teqqim akka deg usenduq. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi, ur sɛiɣ fell-i. Après ttxaẓreɣ-tt ar daxel usenduq. A bye bye. Aḥeqq Sidi Rebbi, ur tezdiḍ armi iɛedda lmeqruḍ syagi. Ay, iban. Ah, nɛas bye bye direct. Après taḍeggalt-iw teqqim akkagi. Belgecrar tettru, tekkat agejdur. Anaɣ a yelli truḥeḍ. Tɣaḍ-itt d yelli-s. Après ttxaẓreɣ-tt akkagi. Ḥaca-k, ḥaca-kum akkit. Wigad i d-yettwali. Xma akka tettru, truḥ-as-d texlult. Après ttxaẓreɣ syagi. Nɛas la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, la première fois i walaɣ yiwen yettru s lfilaplu. Kenwi d awzan i twezna asenduq-nni. S la maçonnerie. Après din i découvriɣ yiwet n lḥaǧa. Nɛam. Yettili zik amek i ttwajahen. Ad truḥeḍ, par exemple, asenduq lmeyyet, ad truḥeḍ, ad d-teɣreḍ lḥemdu, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d ay yellan, d-tuɣaleḍ. Dɣa llan kra ttdewwiren-d. Dinna walaɣ ḥaǧa nniḍen akk. Walaɣ yiwet tmeṭṭut truḥ-d. Yeɛni kečč d lmut tɛasseḍ kullec, trumarkeḍ? Ad d-tiniḍ ar uṣeddar i d-truḥ. Ṣafi, nwa d tameɣra i d-truḥ tagi. Ur ẓriɣ ara. Nekk tekcem ṭṭlam, llan iḍebbalen d lǧanaza, wallah. Nwiɣ tɣelṭeḍ. Jip. Ikavaliten. Ikavaliten. Ikavali. Serreḥ-as-d ucebbub-is, tmaki-d lǧiha-agi d-tẓella tayaziḍt f uqemmuc-is, lṣak, afus akkagi, apliyi. Truḥ-d akkagi. Tagi tura lǧanaza i d-truḥ. Lǧanaza, truḥ-d ar usenduq, amek i s-tenna? Ah, tiḥma bien. Ah, temmut mselmin deg tfin. Ncallah d tin i yemmuten ṣṣeḥḥa d lehna, tiqra-ki. Normal, tagi d ddunit, mmuten akk medden d aya. Ad ttmettaten akk medden, ih. Llant kra ttprofitint zzwaǧ deg lǧanaza. Zzwaǧ deg lǧanaza? Ḥeḍreɣ-as dinna deg lǧanaza, yella gma-s, aḍeggal-iw. Yella dagi, tella dagi tin i d-iwejhen akkenni, iba tefka-yas lfacebook deg lǧanaza-nni. Facebook deg lǧanaza-is? Tettru. Teǧǧa-yaɣ-d lweḥc, meskint. Tiṭ alabrin. Iɛedda. Tiṭ alabrin, d aya. La photo de profil d izimer. Si ṛṛeḥma Ṛebbi. Tiṭ alabrin d aya yellan truḥeḍ. Nettat normalement ad d-tuɣ ar dinna, ad d-tettwajeh, ad ttwajeh medden lḥayzin. Déjà, kini ccix lǧameɛ, imar mi yexdem akken yeqqar lfatiḥa akkit, ddeɛwa lxir. Ruḥ ɣer ccix lǧameɛ, fkan-as amelyun n rrecwa. Tefkiḍ-as i ccix lǧameɛ rrecwa? Iwacu, ɛni yesɛa kra lbiru, yesɛa kra l'ordinateur, yesɛa kra? Tessineḍ ma yesɛa kra lmeɛrifa, tesɛedda ǧahennama, balak waqila. D kečč i yeẓran, ɛni d acu i tesɛeddaḍ? Wala ma yemmet lmeyyet. Mi ara yemmet lmeyyet, ttasen-d lɛibad, ttwanasen axxam-nni, Ah, c'est sûr. Nekk mačči din i qqimeɣ. Ar tmeqbert, aẓekka dagi. Qqimeɣ din. Teqqimeḍ weḥd-k dinna? Ih, fehmeɣ. Cukkeɣ tɣaḍ-ik, tɣaḍ-ik. Ma tsetḥaḍ ad tettruḍ gar lɛibad, tettruḍ weḥd-k keččini. Xaṭi, mačči d aɣaḍ i tɣaḍ. Ugadeɣ ad d-tḍegger timedlin. Tugadeḍ retour. Ugadeɣ ad d-tuɣal. Rujaɣ. Ilaq ad ssuriɣ belli temmut, temmut mutayen. Temmut, temmut, ḍreb belli temmut. Mliḥ i temmut. Ana ara aɣilif i lmut-is. Ara aɣilif i ɛezṛin tḥaseb. Tsemma tebɣiḍ din tuɛar, tuɛar. Awa, ruḥ ar wakal rniɣ cwiṭ deg waman, cwiṭ deg iblaḍen. Ad ires byan. Tsemma ad tessuriḍ. Ad ssuriɣ belli temmut mliḥ. Après, iruḥ-d uḍeggal-iw. Iruḥ-d uḍeggal-ik. Iruḥ-d uḍeggal-iw ɣur-i. Ini-k a weldi ur tqelliq ara, tagi d ddunit, mmuten akk medden. Tagi d ddunit, mmuten akk medden. Ini-k attan weltma-s ma bɛeḍ ad tt-ternuḍ. Ini weltma-s ad tt-ternuḍ. Nɛas takec d aḍeggal-iw neɣ d l'assurance, d arumbursi wagi. Tsemma din kan. D l'assurance, d arumbursi, ay d-irumbursi tayeḍ, ah. Kunwi ara gerba truḥ. Tsemma imiren kan i yewweḍ ɣur-k. Ih. Rwiɣ-tent axaṭer ččiɣ tiyita n daxel. Teččiḍ tiyita n daxel, tsemma wagi d ayen yesɛeddaḍ akk, yeɛni tɛaceḍ yid-s. Mais quand même, yella wawal lɛali gar-awen akkagi, d yir ddunit kan akk. Yella wawal lɛali. Ay ibki, tessawal-iyi-d ay ibki. Xaṭi, bɣiɣ ad d-nini, ma la tikkelt-agi, quand même, am ass-agi tura, yiwet tikkelt kan, yiwet tikkelt zdat n yemma-s. Zdat n yemma-s, yemma-s teqqim da, nettat da, nekkini deg uṣalu kesleɣ da. Dégoûtage, sondage, lmanaj, lhiraj, lkufraj, abaraj, ɛyiɣ mliḥ. Après tebɣa ad tzux i yemma-s belli nemyeḥmal. Tessawal-iyi-d, wa leɛmer. Ṭalama d nettat neɣ d taruḥanit d nettat. Ur tennumeḍ ara akkenni. Neɣ tessawal-iyi-d ay ibki. Ɛzuzzu. Ansi d-nufa akkagi? Nas d acu? Anɛam. Nek lukan, par exemple. Par exemple. Nek lukan, par exemple, ad iruḥ yizem ar nekk d mama. Acu ad txedmeḍ? Ilaq ad tiliḍ d argaz a Muɛad, ilaq ad tt-id-tesmenɛeḍ. Ad tt-id-tesmenɛeḍ, eh. Akken ɛsi ad iruḥ yizem ar kemm d yemma-m, ad tesmenɛeɣ izem-nni. Ṣafi terriḍ aɣilif i yizem. Ah, ẓriɣ, axaṭer tella la recette ay aḥbib. La recette, la recette iḥeckun, ad wten izem-nni, ẓer amek yexdem? Miaw. Bɣiḍ ad d-tiniḍ izem ad yuɣal. Ad tewwet miaw. Ad yuɣal d amcic. Miaw ssak. Ṣafi, tesbab taḍeggalt-ik tḍeɛɛen txeddem. Ad yuɣal izem. D izem féminisé. D izem féminisé. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Neɣ d aydi féminisé. Imagine tura kečč aydi féminisé. Yuɛer mi ma t-id-imaginer. Amek akka iseglaf? Haw. Haw, haw. Yaxi. Ah. I le caniche zeɛma, akanic. Akanic, akanic walaɣ-t zdat akkagi. Mi truḥeḍ ɣer Fransa temlaleḍ-t-id. Walaɣ deg Fransa. Ça fait bien.